Salom, horas ma hubanta, bapa, inang, sonai na maposo, das hubani dakdanak sekolah minggu. Selamat mengikuti ibadah live streaming ma hubanta, i rumahta be, atap i dia pe hita marianan. Goran ni mingguta sadari on, Minggu Pelajar, minggu paduahon dob Trinitatis. Dilo-dilo manramotkon tinompa. Riap ma hita jongjong. Paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hami lobei panorang hubanta untuk bersaat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan na pansing? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on mangkatahon tarima kasih halani panramotionmu bannami. Malas do uhurnami nuan laho pasangapkon goranmu na pansing in. Dompakkon Ham ma bohimu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalan ni kuasamu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami parrupei bani siteanan na dob ibagahkon Ham hubani sagala na porsaya Bamu. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Ganup ari do in ronsi taon hu taon, sihol do hudodingkon goranmu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji ma Ham. Mandoding hita bani doding Haleluya 404 ayat 1 das hubani 2. Hatamu do Tuhan hupindahi nuain, bahen sulu bai pardalanankin. Pitah Ham hansa in, na mamboto ijin, dodingkon hita ayat na paduahon. Hatamu do Tuhan hupindahi nuain, bahen sulu bai pardalanankin. Pitah Ham hansa in, na mamboto ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, polti hu jolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Bona ni na dear Riap ma hita jongjong. Ibagas unduk pakon toruh ni uhur martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, roh do nuan hanami hu lobei-lobeimu mambobahon dirinami. Isopotkon hanami haganup dosa pakon uhur geduk na manrajai uhur ampa pikirannami. Ham ale Tuhan, tatap Ham ma hanami na doyuh on. O Tuhan, holong ma Ham. Ham ale Tuhan, mangaku do hanami gok dosa ampa hahurangan do hanami i lobei-lobeimu. Hotop do pitah pikirannami iboan hanami. Hurang porsaya do hanami bani kuasamu na boi patorsahon hanami. Holong ma Ham hubannami Tuhan, salpuhon Ham ma hahurangannami in, janah pasusi Ham ma hanami, ase borsih uhurnami mangihutkon Ham. O Tuhan, holong ma Ham. Buei do hahurangannami hu Bamu Tuhan, in ma tanggung jawab na dob iondoskon Ham bannami, ase iajari janah ipodahi Ham hanami. Gati ope lang idalankon hanami in, gap do homa hanami bani horjanami, mambahen hurang parhatiannami hubani sidea na patut sipardiateihon hanami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami. O Tuhan, holong ma Ham. Hotop do haporsayaonnami bani hapintarannami sandiri, ase hapintarmu. Parlaho pakon pangabaknami pe, gati do pataridahkon na botohan hanami marimbang Ham. O Tuhan, holong ma Ham. Hanami selaku parhorja i tongah-tongah ni kuria in, hanami ma na tang sitalupan mandalankon pangajarion i tongah-tongah ni kuriamu, marhitei parsahap, sonai age pangabaknami. Tapi lape ope ibahen hanami in gabe tanggung jawabnami. Hurang ope panogu-noguannami hubani kuria in. Ham ale Tuhan, marpanganju ma Ham bannami. O Tuhan, holong ma Ham. Hurang ope hanami mambobai uhur ampa pikirannami romban hubani podah na madear in. Hurang pongkut ope hanami mambasa Bibel, pakon marimbagaskon hatamu in. Holong ma Ham ale Tuhan hubannami pardosa on. O Tuhan, holong ma Ham. Tangar hita ma, anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma huria. Domma ihophop Tuhanku tonduhu, ase malua tonduhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dosaku, ase mangolu tonduhu tongtong. Mandoding hita bani doding Haleluya 299 ayat 1 tambah 3. Domma ihophop Tuhanku tonduyhu, ase malua tonduyhu tongtong. Domma isasap Ulang hatani sai jalo tonduni, ulang be ganggang humbai Tuhan in. Ulang be holang martonggo hubani. Ai do gogonta bai horjani in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Jolom hatani sai jalo tonduni, ulang be ganggang humbai Tuhan in. Ulang be holang martonggo hubani, ai do gogonta bai horjani in. Ulang mabiar, ulang be gobir, laho mataluhon gogo ni setan in. Tenger uhurta hubani Tuhanta, ihasomani do hita tongtong. Hata ni Naibata, Podah hubani niombah. Ibuat humbani Podah 2 ayat 1 das hubani ayat 11. Ale anakku, anggo ijalo ho hatangku anjaha iparimbagaskon ho titahku, Tangi ho bani hapentaran, anjaha itarihon ho uhurmu dompak pangarusion. Tongon, anggo dilo-dilo ho bani pangarusion, ipamaling ho soramu mangindo hauhuron. Anggo ipindahi ho ai songon na mangindahi pirak, anjaha itorih ho ai songon bani arta na ponop. Jadi arusanmu ma biar dompak Jahowa, anjaha jumpah ho habotohon pasal Jahowa. Ai Jahowa do sibere hapentaran, humbani pamanganni do roh habotohon pakon hauhuron. Ia do pasirsir pangurupion bani halak parpintor. Ia do gantar bani halak na bujur marparlahou. Ijaga do pardalan ni uhum, anjaha iramotkon do dalan ni halak na daulat bani. Jadi arusanmu ma hapintoron pakon uhum, habonaron pakon sagala na dear. Ai roh ma hapentaran hu bagas uhurmu, anjaha mantin ma habotohon bani tonduymu. Uhur hapantason ma manramotkon ho, anjaha pangarusion siparjaga bam. Amen. Bere Ham hatorangan hapentaran mangarusi hatamu, ampa mata na mangidah na mambotoh dalanmu. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 207 ayat 1 das hubani 2. Sai ajari Ham hanami na tongtong ibagas na hatouon. Sai porsaya ma hanami, Ham tumang do hagoluhan nami in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai ajari Ham hanami, na tongtong ibagas hatouon in. Sai porsaya Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Syalom ma hubanta haganupan. Syalom. Bapa inang naposo sonai pakon sekolah minggu. Sadari on ai ma minggu pelajar, janah sonari basaon hanami ma tona pimpinan pusat GKPS bani minggu pelajar 2020. Pamatang Siantar 21 Juni 2020, nomor 243/3/PP/2020. Na nihormat haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan na be. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup, terlebih bani panorang pandemi COVID-19 on. Ibagas uhur na martarima kasih pasal panramotion ni Tuhan, pakon hauhuron na iberehon hubanta, mandompakkon na masa nuan, bani minggu pelajar GKPS na ipestahon hita sadari on, ihasiholkon uhurnami do padaskon piga-piga tonah hubani nasiam. Na parlobei, marlajar ampa mangajar sonai marsiajaran, ai ma horja na tarsirang humbani pargoluhanta selaku halak Kristen. Gabe susian mararti do ai gabe halak na sirsir marlajar. Isurahon Naibata do kuriani gabe komunitas na torus marlajar bani ganup panorang pakon na masa. Halani ai bani minggu pelajar na ipestahon hita panorang pandemi on, iojur hanami do nasiam ase mamake hauhuron pakon hapentaron na humbani Naibata, laho manatapkon na tang sidearan bani goluhta. Sirsir janah rade ma hita manjalo parhara na baru bani na mandalankon horja pandiloanta, ibagas pambalosion hubani aturan na itotapkon pamarentah na gabe hataridahan ni pambalosionta na gok hubani Naibata. Paduahon, gantih ni manggoluh ibagas biar pakon gobir dompakkon hita ma na masa nuan on ibagas haporsayaon humbani Tuhan Jesus Kristus. Pake hita ma situasi pakon kondisi on gabe sada kesempatan pembelajaran humbani niombah, keluarga, sonai hasoman pasal arti ni haporsayaon na manggoluh ampa na totap margogoh mandompakkon sagala na masa. Halani ai, totap ma hita ibagas na torang maruhur, totor marpingkir, marhasoman tonduy na tongtong marondos hubani Naibata mandompakkon pandemi on. Na patoluhon, iakui janah iahapkon hita do sonaha parkorkon ni COVID-19 on bani ganup aspek ni pargoluhonta. Age pe sonai, ulang ma paturut hita na masa on mambahen gabe lupa hita pasal ise janah ise simada hita. Halani ai totap ma hita marsitonggoan, janah lang lupa manonggohon hasoman, kuria, pangkorja, pakon pargoruni, pamarentah, sonai para pemimpin na i sab dunia on. Ihatahon apostel Paulus do, ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe, tapi pabotohkon nasiam ma pangindoan nasiam bani Naibata marhasoman tonggo, elek-elek ampa tarima kasih. Anjaha damei ni Naibata, na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Selamat Minggu Pelajar pakon tahun kepemimpinan yang berkarakter ma hubani nasiam haganupan. Salam pakon tonggo pimpinan pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus itandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal itandatangani. Bapa Inang, dihut do kuriata GKPS Padang Bulan berpartisipasi bani Minggu Pelajar on, janah sonari basahon hanami ma piga-piga niombahta na berprestasi ranking 1 das hubani ranking 10 atau nilai i atas 80 haganupan mata pelajaran. Na parlobei, Kairen Patricia Saragih, Fidelia Kalista Saragih, Basamuda Nauli Saragih, Grace Angeline Damanik, Gaden Rura Saron Purba, Joseph Joel Sinaga, Gloria Eljona Sinaga, Joanna Grace Fantina Purba, Chelsea Evangeline, Jeremy Tonggo Damanik, Ingrid Cecilia Simbolon, Edelweiss Margareta Sijabat. Hari Anggian Purba, Bernhard BH Saragih, Grace Yoseba Girsang, Gabriela Natalia Ritonga, Gracelyn Abigail Purba, Yehezkiel Sinaga, Abram Sinaga, Crispo Purba, Giovano Hulu, Nindi Bunga Evelyn Sipayung, Michelle Entrepena Purba, Paulista Gloria Damanik. Langgeng Layur Wijaya Saragih, Jena Diasmeralda, Nathanael Alvin Simarmata, Brian Sendoro Tondang, Lewi Pangeran Suseno, Diandra Kesia Anabel Purba, Joshua L. Nathan Purba, Kesi Anggun Madeline, Andreas Bram Purba, Evangeline Ruth Berlianta Ginting, Jogi Levi Siom Siringoringo, Jordi Rikwan Damanik, Jocelyn Saragih, Cendrin Kiandiarni Saragih, Erena Teta Saragih, Agatha Konsule Sinaga, Rahel Priscilla Girsang, Daniel Nicholas Girsang, Regina Gabriela Saragih, Yemima Graciela Saragih, Gavin Devian Purba, Eiren Swasti Anabel Sinaga, Gabriel Gorga Girsang, Ben Stefan Sipayung, Baby Beatrice Sipayung, Jeremy Damanik. Malas uhurta Bapa Inang, halani adong 50 niombahta na sesuai syarat na berprestasi bani panorang on. Janah halani kondisi pandemi COVID-19 on, ibaen hanami do mangundang sebagai perwakilan humbanta untuk manjalo apresiasi humbani kuria in, ai ma sada humbani anak SD, sada nai humbani anak SMA. Humbani anak SD iwakilkon niombah nami Yemima, pakon anak SMP niombah nami Kesi Munte. Jadi bere hanami panorang humbani pimpinan majelis jemaat, padaskon piagam penghargaan pakon apresiasi. Ya, on ma perwakilan niombahta, jadi malas uhurta, tonggohon hita ase totap niombahta on berprestasi bani tingkatan masing-masing. Sonai ma, ilanjutkon hita bani tingting. Sonari tangar hita lobei persembahan vokal solo humbani Inang Rosalinda Purba. Ai holong ni uhurni do mangapohi au. Itogu au, iiring-iring i hasomanni. Sadokahni, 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 sadokahni. Salom ma hubanta haganupan. Shalom. Bapa inang pakon na maposo na mandihuti acara live streaming GKPS Padang Bulan. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat ulang tahun hubani haganup jemaat na marulang tahun mulai tanggal 15 das hubani tanggal 21. Selamat ulang tahun hubani Inang Marli Reani Saragi. Selamat ulang tahun hubani Jena Dias Marelda Damanik. Inang Samas Rosenta Tiomurni Purba, Ayu Patricia Sinaga, Inang Deliana Saragi, Bapa W Adatua Saragi, Inang Cut Fitri Handayani, Henny Damanik, Ingcito Damanik. Selamat ulang tahun hubani Mario Christian Ritonga, Joshua L Nathanael Purba, Hari Anggian Purba, Regina Gabriela Boru Saragih, Audrey Natania Purba, Bapa Iwan Hasudungan Damanik, Inang Eka Yunora Sipayung, Krisa Felicia Boru Sumbayak, Inang Nyonya JM Sipayung, pakon Griselda Claresta Aritonang. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Nah, berikut ni tingting parduiton, boi itorih hita hubani tingting na tartulis, boi idah hita hubani website ni GKPS Padang Bulan. Nah, berikut ni warta kegiatan gereja, na parlobei pembinaan warga jemaat. Bapa inang hita haganupan, bani ari Kamis tanggal 25 Juni 2020, pukul 17 das hubani pukul 19 WIB, ibaen hita do pembinaan na martema dampak pandemi COVID-19 terhadap keluarga Kristen ditinjau dari sisi teologis. Sebagai pembicara ai ma Bapa Pendeta Dr. Martin Lukito Sinaga, moderator Sintua Dr. Surya Abadi Sembiring, pimpinan Jemaat GKPS Padang Bulan. Nah, berikut ni aksi kasih keempat. Songon na dob itingtingkon hita homa nari Minggu na lewat, bani tanggal 27 Juni 2020, ari Sabtu na laho roh on, sihol ma bahenonta aksi kasih hubani full timer GKPS Resort Polonia, pakon pensiunan pendeta, pakon penginjil na adong i kota Medan. Halani ai pindo uhur nami hubanta haganupan na sihol mangurupi aksi on, ase boi ma mambere melalui rekening bank GKPS Padang Bulan. Nah, berikut ni Minggu Pelajar. Bani sadari on domma ididah hita, anjaha domma itangar hita 50 halak na berprestasi sangat memuaskan hun kuriata. Jadi dua niombahta domma langsung na mewakili ibere pimpinan harian, pimpinan majelis jemaat kuria on. Ase hubani orang tua na dob ibasahon nongkan atap sihol mangalop langsung hu gereja on, boi ipaima hanami sampai jam 13 WIB. Selebih ni holi kerjasama pakon pengurus sektor na laho manaruhkon hu rumah ni siswa na berprestasi ai. Tarima kasih ma bani partisipasita haganupan, selamat hubani haganupan niombah nami. Berjuang terus, ase tahun na roh tetap berprestasi, anjaha lambin bahat anggota kuriata niombahta na berprestasi i sekolahni. Na berikut ni anggota persiapan. Mulai sadari on masuk anggota persiapan ma Inang Marta Veronica Simarmata. Janah torus pe inang on ibagas parguruan. Sidea tading i Pasar Lima, janah masuk hu sektor 2 kuria on. Na parpudi tugah-tugah pasal COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Medan terus do bertambah. Selama saminggu on, 15 sampai 21 Juni, martambah do 256 halak i Sumatera Utara, atap 37 halak per hari na positif COVID. Khusus Kota Medan, martambah 150 halak, atap sekitar 21 halak per hari na positif COVID. Halani ai Bapa Inang, ase torus ma hita hati-hati, anjaha awas, ase ulang lole hita halani lang ibotoh hita ise na hona, ise na mamboan virus on. Halani ai anggo porlu tumang hita hu luar ni rumahta, ase totap ma hita mamakai masker, menjaga jarak pakon hasoman, janah sering cuci tangan. Ai ma tingting banta sadari on, sai ipasu-pasu Tuhanta ma hita, anjaha jorgit hita torus ibagas goluhta. Amen. Martonggo hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, malas uhur nami Tuhan, anggo bani panorang on boi use hanami marminggu, mamuji Tuhan, manangar hatamu ale Bapa. Ipasu-pasu Ham kesehatan nami, ipasu-pasu Ham perdagingon nami, anjaha bani panorang on sihol hanami homa, ase ibagas partonduyon nami pe, boi homa hanami jorgit ipasu-pasu Ham ale Tuhan. Marhitei ni bersekutu hanami, memuji Ham anjaha manangar hatamu ale Tuhan. Malas homa uhur nami ale Tuhan, bani piga-piga anggota kuriamu na marulang tahun bani sadari on. Boi sidea ale Tuhan marmalas ni uhur halani tambah usia ni sidea. Martonggo hanami ase pangarapan pakon iman percaya ni sidea pe homa torus ale Tuhan, boi martambah, semakin dewasa, semakin taat melakukan firman-Mu Tuhan. Halani ai do na isinentahon Ham, ase ihorjahon hanami haganupan hatamu ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan, malas uhur nami anggo sadari on irayahon hanami Minggu Pelajar GKPS. Holong ma ateimu ale Tuhan hubani haganupan niombah nami, secara khusus na i GKPS Padang Bulan, terutama na dob homa manjalo rapor kenaikan kelas bani na saminggu on ale Tuhan, ase torus pasu-pasu Ham niombah nami, ase boi sidea terus meningkatkan prestasi, semakin rajin marlajar, terutama ale Tuhan, semakin taat hubani ajaranmu, halani mula ni hapentaran ai ma na mabiar hubamu ale Tuhan. Bapa i surga, iondoskon hanami niombah nami, mulai TK, SD, SMP, SMA, pakon na kuliah i perguruan tinggi, ase Ham na masu-masu sidea ale Bapa. Ibagas pandemi COVID-19, mungkin bahatan belajar i rumah, ase bere Ham homa hikmat, kebijaksanaan hubani sidea haganupan, pakon hanami orang tua na laho mangajar-ajari sidea ale Tuhan. Bapa i surga, mardingat homa hanami hubani piga-piga anggota kuriamu ale Tuhan, ibagas na pemulihan i rumah. Secara khusus martonggo hanami hubani Bapa Setua Jeksiner Damanik, na domma mulak hu rumah anjaha ibagas pemulihan ale Tuhan. Ase torus ma pasu-pasu Ham kesehatan ni bapa on, anjaha keluarga na mangabaru pe ase bere Ham torus hikmat ale Tuhan, hasabaron pakon haganupan aha na ibutuhkon ni sidea, ase tongon sediahon Ham ale Tuhan. Pasu-pasu Ham obat pakon tindakan-tindakan ase boi mambahen hamalumon bani angkula ni bapa on. Sonai homa hubani inang Nyonya Jamurdin Sinaga, martonggo homa torus hanami ale Tuhan, ase Ham na masu-masu, ase haganupan tindakan-tindakan medis anjaha obat na ipanganni boi mambahen hamalumon ale Tuhan. Marpasu-pasu Ham Bapa, ai haganupan in ale Tuhan, hiteimu do in mambahen hamalumon hubani sidea on haganupan. Sonai haganupan pagori ni kuriamu, na lang boi isobut hanami sada persada ale Tuhan, ibagas hagalekon ni angkula nami, khusus ni nasi orang tua nami lansia, ase Ham ma mambere gogoh hubani sidea ale Bapa. Sonai homa hubani haganupan kuriamu na sonari ibagas dampak COVID-19, mungkin secara ekonomi, bani pekerjaan, pakon bani haganupan hubungan i kantor pakon perusahaan, ase Ham ma na mangatasi haganupan ale Tuhan. Bere Ham hasabaron hubannami, bere Ham gogoh, bere Ham bisuk hubannami ale Tuhan, ase boi hanami mangantisipasi anjaha bijaksana hanami ibagas Tuhan na laho manghadapi haganupan in. Sonai homa hubani pamarentah nami, bere Ham homa hubani sidea Tuhan habisukon, ase boi sidea memimpin negara nami ibagas pandemi on, ibagas hikmat pakon kebijaksanaan na humbamu. Sonai homa hubani ahli-ahli kedokteran, ilmuwan, ase bere Ham hikmat hubani sidea Tuhan, ase boi podas dapot sidea vaksin atap pe obat untuk COVID-19 on, ase boi Tuhan ipakei anjaha boi teratasi pandemi on ale Tuhan ibagas waktu na dohor ale Bapa i surga. On ma pengharapan nami ale Tuhan, ase Ham ma na bastu bani pergumulan situasi ni bangsa, dunia pakon negara nami on ale Tuhan. Tuhan, satongkin nari hanami sihol manangar hatamu. Iondoskon hanami ale Tuhan pemberitaan firman na ipadas ni pendeta nami, Pendeta J.D. Saragih, ase ibagas holong pakon idop ni uhurmu, boi hanami dapotan firmanmu pencerahan, anjaha terutama ale Bapa, boi hanami mangkorjahon, mangaplikasihon haganupan firmanmu ai ibagas goluh nami ari-ari. Pasu-pasu Ham pendeta nami, ase boi ia padaskon ibagas kuasa pakon anugerahmu. Tarpuji ma Ham Bapa i surga, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Pasonang hita uhurta, na laho manjalo hata ni Tuhan in, na gabe bohal ni pargoluanta. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya 399 ayat 1 das hubani 2. Tubuan poyon-poyon. Poyon-poyon i tongah pakon bintang panondang borngin in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Hatamu do rigapan pakon panondang bani goluh nami. Ijalo hanami in Tuhan, marhite kuasa ni Tonduymu, mas boi hanami panorang on manjalohon kuasa gogoh ni hatamu. Marsahap ma Ham Bapa, manangi-nangi ma hanami hu Bamu. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Bapa inang, kuria ni Tuhan, ija pe hita markebaktian, jalo hita gogoh hata ni Tuhan, buka hita Bibelta, 3 Musa, bindu 25, ayat 1 das bani 13. 3 Musa 25 ayat 1 das bani 13, hubasahon irik-irik hita ibagas uhurta. Pasal tahun Sabat ampa tahun parolop-olopan. Nini Jahowa ma hubani si Musa i atas ni dolok Sinai: Hatahon ma hubani halak Israel, anggo masuk ma hanima hu tanoh sibereon-Kai bannima, maningon marparsaranan Sabat do tanoh ai bani Jahowa. Ibagas 6 tahun boi do tidahanmu jumamu, anjaha ibagas 6 tahun boi do paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu, anjaha ipatumpu buahni. Tapi papitu tahunkon maningon marparsaranan Sabat do tanoh ai, ai ma Sabat bani Jahowa. Seng bulih tidahanmu jumamu, atap paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu. Ia sagak ni pariamamu seng bulih pariamaonmu, anjaha buah ni hayu anggur na so pinaborsihmu pe seng bulih patumpuonmu. Tahun parsaranan Sabat do in bani tanoh in. Ia gogoh ni tanoh in sadokah tahun parsaranan Sabat ai, gabe sipanganon ma ai bannima, bam ampa bani jabolonmu dalahi ampa bani jabolonmu naboru, sonai homa bani halak gajianmu, ampa bani halak dagang na marianan i lambungmu, Dihut do pinahanmu ampa binatang na adong i tanohmu gabe sipangan gogoh ni tanoh in. Anjaha maningon hiraonmu do bam 7 tahun Sabat, ai ma 7 hali 7 tahun. Ase dokahni na 7 tahun Sabat ai, ai ma 49 tahun. Jadi pahataonmu ma tarompit partingting ai bani ari 10 bulan 7. Bani ari pardearan do pahataonmu tarompit ai bani sab tanohmu. Maningon papansingonmu do tahun pa-50-kon ai, anjaha tingtingkononkon haluahon i tanoh in, bani haganup na marianan ijin, maningon tahun parolop-olopon do in bannima. Mulak ma ijai hanima ganup hu parbagiananni, anjaha ganup hanima hubani sindohorni. Tahun parolop-olopon do tahun pa-50-kon ai bannima. Bani panorang ai, seng bulih hanima manabur, sonai homa mamariamai sagak-sagakni, atap mambuat buah anggur humbani hayu anggur na so pinauli-uli ai. Ai tahun parolop-olopon do ai, maningon pansing do ai bannima. Ia sipanganon nima, ai ma gogoh ni ladang na so nin-sonin tubuh. Bani tahun parolop-olopon ai, maningon mulak do hanima ganup hu parbagiananni bei. Amin. Hita ganupan kuria ni Tuhan, ipadarat Naibata bangsani hun Mesir manuju tanoh Kanaan. Secara geografis, sebenarnya jarak Mesir ke Yerusalem sebenarnya anggo mardalan nahei lang pala puluhan tahun untuk bisa ditempuh. Tapi secara fakta, mereka harus berjalan puluhan tahun. Bahkan rute jalan tidak mudah. Idalani sidea do homa halimisan manuju tanoh Kanaan. Pertanyaan sederhana, apakah Allah tidak berkuasa langsung dalam 1 hari atau 2 hari membawa mereka nyampe di Jerusalem? Jawabannya adalah ada rencana Tuhan dengan rute jalan yang sulit, dengan waktu yang begitu lama. Ada sesuatu yang mau Tuhan siapkan bagi umatnya. Makanya, i pardalanan do sidea terdidik. I pardalanan do sidea manjalo titah hata ni Naibata. Jadi proses perjalanan yang begitu sulit, proses pardalanan yang memakan waktu lama, Allah mau mengajar mereka prinsip. Allah membebaskan mereka dari perbudakan Mesir, tapi Allah juga mau agar mereka terdidik untuk semakin mengenal Allah dengan proses belajar selama i pardalanan. Hita haganupan buka baju lama, pakaikan baju baru. Cara hidup lama ni sidea di Mesir harus dibuka. Lalu mereka harus belajar tentang apa maunya Tuhan dengan berbagai proses dan situasi di perjalanan, dan harus mengenakan baju yang baru. Apa baju yang baru itu adalah ase goluh ni sidea boi mencerminkan sebagai bangsa ni Naibata. Bapa inang, anggo boi irumushon hita, sebenarnya ada dua inti pendidikan yang Tuhan berikan bagi umatnya selama di perjalanan. Yang pertama, bahwa Allah mau agar mereka sungguh-sungguh percaya akan kuasa pemeliharaan Tuhan. Idalani sidea halimisan na lang adong sipanganon siinumon, tapi bani fakta mereka tidak pernah mati kelaparan di perjalanan. Pengajarannya adalah agar mereka tetap mengandalkan Tuhan dalam situasi apapun. Ase ulang marnaibata na legan sidea. Bersama Tuhan, kuasa Tuhan cukup untuk memelihara mereka dalam situasi apapun, termasuk di padang gurun, Bapak Ibu. Itu pembelajaran pertama. Pembelajaran kedua adalah agar mereka juga memiliki relasi yang baik antar sesama. Halani ai do anggi basa hita bani Bibelta, haholongi ma Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, haholongi homa hasomanmu jolma doskon dirimu. Taurat 1 sampai 4, kasih kepada Tuhan. Taurat 5 sampai 10, kasih kepada sesama. Itu artinya apa? Allah mau mendidik mereka agar dalam setiap situasi perjalanan mereka tetap mengandalkan Tuhan dan mereka juga boleh membangun relasi kasih di antara sesama mereka. Dalam konteks ai ma adong tahun Sabat pakon tahun parolop-olopan. Tahun Sabat ai ma setiap tahun papituhon. Apa yang terjadi di sana? Bani tahun Sabat, satu tahun penuh, yaitu tahun ketujuh, mereka tidak boleh menanam di ladang mereka. Lalu pertanyaannya, apa yang mau dimakan kalau setahun penuh mereka tidak boleh mengolah lahan mereka? Pengajarannya adalah bukan karena kekuatan mereka, waktu kerja mereka yang begitu banyak sebagai jaminan kehidupan. Sekali lagi, Bapak Ibu, aturan tahun Sabat, satu tahun penuh tidak bekerja, memiliki unsur pendidikan agar mereka tidak mengandalkan tanah mereka, agar mereka tidak mengandalkan kekuatan mereka, agar mereka senantiasa hanya mengandalkan Tuhan dalam kehidupan mereka. Itu juga terjadi dalam tahun parolop-olopon. Pitu hali tahun Sabat 49, tahun parolop-olopan ai ma tahun pa-50-kon. Nasiam Bapa Inang, bani tahun Sabat, lang ihorjahon sidea juma ni sidea, tapi adong ketentuan yang berikut, bahwa haganupan sisa-sisa panen humbani lahan na lang iolah ai, yang hebatnya adalah menjadi milik orang miskin, menjadi milik orang yang sungguh-sungguh membutuhkan. Jelas hubanta ya? Haholongi Tuhan Naibatamu, karena Dialah sumber hidupmu. Tapi keintimanmu dengan Tuhan, biarkan juga sesamamu merasakan sukacita berkat yang sudah kita terima dari Tuhan. Hita haganupan, bani tahun parolop-olopan atau bani tahun Jobel, ai ma tahun pa-50-kon, di sini aturannya luar biasa sekali. Segala budak selama 49 tahun. Misalnya kan karena alasan ekonomi, dia harus memperhamba dirinya kepada orang lain. Maka pada tahun parolop-olopon, tahun Jobel, tahun pa-50-hon, semua merdeka, lang adong be budak, tanpa tebusan. Bahkan anggo dong sompat targade jumani, halani keadaan ekonomi, maka pada tahun Jobel, tahun yang ke-50, maka semua lahan kembali hubani parbagianan masing-masing. Itu artinya apa, Bapak Ibu? Bahwa mereka juga harus melihat bahwa Allah lah sumber dari segala berkat, dan karenanya juga mereka harus memperlihatkan nuansa kasih yang dari Tuhan itu, termasuk dalam relasi antar sesama mereka juga. Hita ganupan, mari kita buka apa yang sering menjadi kecenderungan manusia, termasuk di zaman ini. Menurut kita, mana lebih tahu merendam masa depanmu, engkau atau Tuhan? Pergumulannya adalah sering manusia berkata Tuhan, tapi sebenarnya di hatinya merasa dia lebih hebat dibanding Tuhan untuk merendam masa depannya. Anggo das ma holi ho i tanoh Kanaan, katanya kepada umat itu. Itu menyangkut masa depan Bapak Ibu. Allah lebih tahu merendam. Allah lebih tahu merancangkan. Maka mari kita catat bahwa sebagai umat Tuhan, sebagai halak na porsaya, mari kita amini Allah lebih tahu dibanding kita untuk menuju masa depan, memberikan yang terbaik age bani goluh, age bani rumah tanggata. Tahun Sabat, tahun parolop-olopon, seperti yang saya katakan tadi, memiliki dua makna, ada relasi vertikal untuk senantiasa mengandalkan Tuhan, ada juga relasi horizontal untuk membangun relasi kasih dengan sesama. Saya mau buka lagi fakta hidup, bahwa tidak sedikit kecenderungan manusia hanya fokus melihat apa yang kurang pada dirinya, tapi kurang melihat apa yang menjadi pergumulan orang lain. Sehingga lang otik halak na egois. Tahun pembebasan, tahun parolop-olopon, berarti juga bebaskan dirimu dari egomu, suami terhadap istri, istri terhadap suami. Bebaskan dirimu dari kesombongan. Artinya ini sian Bapa Inang, hata ni Tuhan, ambilatta sadari on, mari kita juga mau membebaskan diri kita dari setiap sifat-sifat yang mementingkan diri kita sendiri, sehingga kita mengenakan yang baru, ai ma sifat dan tabiat na gok ibagas holong na humbani Tuhan. Kadang orang berkata, "Kenapa sih kami sama-sama kerja, bangun pagi kerja, bahkan jam kerja saya lebih banyak dengan dia, kok ternyata berkat sama dia lebih banyak dibanding saya?" Mase lang sarupa ipaondos Naibata pasu-pasu banta haganupan? Ini kan sederhana, kenapa sih dia kayaknya tenang-tenang aja, banyak berkat. Saya berusaha jualan dan macam-macam, tapi ternyata sedikit berkat yang boleh aku alami. Saya mau katakan dengan firman ini nasiam Bapa Inang, bahwa memang Tuhan lang mambere pasu-pasu na sarupa banta. Tuhan boleh berikan berkat yang berbeda-beda. Tapi ketika kita berbeda berkat yang dari Tuhan, bukan berarti harus kita jauh satu dengan yang lain. Perbedaan berkat yang Tuhan berikan bagi kita, tujuannya adalah untuk mengintimkan, untuk mempererat. Dengan apa? Songon bani tahun Sabat pakon tahun Jobel, haganupan merdeka, mau sama-sama berbagi berkat kepada sesamanya. Lalu saya mau katakan dengan sederhana, anggo dunia on mangkatahon uhur hu bakku. Aha na dong bakku ya suka-sukaku lah memake. Artinya secara sederhana legalnya teori itu ya, uangku kok, rumahku kok, mobilku kok. Tapi firman ini menegaskan buat kita, ternyata ada yang menjadi milik kita yang bukan hak kita. Ada milik kita, tetapi sebenarnya hak orang lain. Adong do jumangku, tapi bani tahun papituhon, sasintongni berhak do mambuat sisa-sisa hasilnya. Tapi itu bukan hak saya, kata firman ini. Itu adalah hak orang miskin, halak dagang, halak na mamorluhon pangurupion. Maka sekali lagi saya mau tegaskan, pembaharuan dan pembebasan. Pembebasan itu bukan pertama-tama dari orang lain, tapi membebaskan diri kita dari sifat egoisme. Adong do hape rejeki, berkat na ipondos Tuhan banta masing-masing. Tapi sebenarnya bukan hak kita, Bapak Ibu. Sekali lagi, itu adalah hak lain. Karena itu jangan sumbat. Kalau memang Tuhan memberkati kita, jangan hanya asik, "Tuhan, berkati, berkati hidupku," tapi bertanya juga, "Tuhan, mengapa Engkau memberkati hidupku?" Lalu Tuhan akan menjawab, "Agar hidupmu boleh menjadi berkat bagi orang lain." Itu ide firman pada hari ini, Bapak Ibu. Halani ai, sihol mangajarhon hita homa bahwa sebenarnya segala sesuatu yang kita miliki, baik potensi yang ada di kita, itu adalah pemberian Tuhan, songon Naibata mambere tanoh Kanaan bani bangsa Israel. Karena mari kita tata dengan aturan, tatanan yang dari Tuhan. Kita memiliki potensi, tapi semuanya itu bersumber dari Tuhan, maka tempatkan Tuhan di atas segala hal, termasuk kepentingan pribadimu. Artinya apa? Mengelola setiap pemberian Tuhan seturut dengan firman Tuhan. Karena apa? Walaupun sepertinya rugi, tidak menanam selama 1 tahun, tahun ke-7 dan ke-50. Tapi ketika Tuhan yang berfirman, ternyata Tuhan tidak membiarkan kita, Bapak Ibu. Ase nasiam Bapak Inang, saya mau katakan, biarlah kehadiran kita sebagai yang bernuansa, membebaskan juga, halani ai hadirlah, jangan menjadi ancaman bagi orang lain, tapi biarlah orang yang sungguh berguna dan bermanfaat bagi orang lain. Hita ganupan, anggo sonai do, tahun ke-7, tahun ke-50, nanti kalau gimana kalau kita nggak nyampe 7 tahun lagi misalnya kan, anggo lang das 50 tahun nari, nggak ikutkah kita dalam melakukan firman Tuhan ini? Tahun Sabat dan tahun Jobel itu hanya perayaan yang mau mengatakan bahwa wajib mereka untuk melakukannya. Tapi nuansa tahun Sabat dan nuansa tahun Jobel itu harus kita lakukan setiap hari dalam kehidupan kita. Artinya, ketika Tuhan masih memberi waktu, biarlah kita selalu memperlihatkan tahun Sabat itu, tahun kasih dan pembebasan itu, dan tahun Jobel, artinya apa? Kehadiran kita bernuansa Allah yang membebaskan, lalu kehadiran kita juga boleh menjadi pembebas bagi orang lain. Marpanorang do haganup nasiam Bapa Inang. Ada waktunya punya orang tua ya, ada waktunya nggak punya orang tua lagi. Bahkan anggo masa muda cari uang banyak-banyak ya, sehingga masa tua makan uangnya pun nggak mampu lagi, kan? Marpanorang do ganupan. Halani sonari on pangkamon bapa nina kan lang tarpangan be, padahal bahat sipanganon kan. Ada waktunya semua Bapak Ibu. Karenanya ketika masih Tuhan beri bagi kita kesempatan menjadi berkat bagi orang lain, jadi berkatlah. Karena masa depan kita bukan bergantung songon bangsa Israel, tanah Kanaan na makmur, gok dadih pakon susu, masa depan kita semuanya hanya bergantung kepada Tuhan. Dalam konteks minggu pelajar sadari on, sihol ma homa kita tetap belajar songon bangsa Israel i pardalanan, dan orang tua sihol ma homa gabe guru firman buat anak-anaknya, agar setiap anak-anak kita juga boleh bertumbuh secara ilmu, tapi juga bertumbuh dalam iman, dalam pengenalan akan Tuhan, karena masa depan anak-anak kita juga bukan bergantung di kita. Masa depan anak-anak kita juga bergantung kepada bagaimana mereka membangun relasi yang intim dengan Tuhan. Songon bangsa Israel, walaupun ada pergantian generasi di jalan dan seterusnya, tapi masa depan keturunan mereka sudah dijamin oleh Tuhan. Dan jaminan itu dinyatakan ketika mereka tetap mewariskan firman Tuhan juga kepada keturunan mereka. Tuhan ma mamasu-masu hita ganupan. Selamat tahun Sabat, tahun Jobel, artinya kita nampakkan, perlihatkanlah nuansa kasih kepada Tuhan dan kasih kepada sesama dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ijalo hanami hatamu. Ternyata bani ganupan keadaan kami harus belajar untuk semakin mendewasakan iman kami. Walaupun kadang ada suka dan ada duka, songon pengalaman ni halak Israel i perdalanan, mereka menghadapi padang gurun yang kering, tapi bukan berarti Tuhan meninggalkan, tapi Tuhan mau mengajar mereka untuk senantiasa dekat dan mengandalkan Tuhan. Nai do hanami tetap belajar bani kehidupan on, ase semakin iamenhon hanami holongmu, janah marhite in hanami pe boi gabe agen-agen pembebasan yang Tuhan utus, membawa pembebasan yang dari Tuhan i tongah-tongah ni goluh nami. Pasu-pasu Ham ma haganupan kuriamu, ija pe marianan Tuhan. Mungkin sedang menghadapi padang gurun, mungkin sedang menghadapi persoalan yang berat, tapi oleh firman hari ini ingatkan kami semua jemaat-Mu bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan, songon Ham lang ongga manadingkon halak Israel i pardalanan ronsi age dob das sidea i tanoh Kanaan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus. Jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Bapa inang kuria ni Tuhan, tarpuji ma Tuhan, marhite hata-Ni na dob ijalo hita, sonari sihol ma hita patumpuhon galangan tarima kasihta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Lo Kuria ni Tuhan, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjahu bennami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hagogohon, domma italuhon Ham hagogohon ni dosa, sibolis ampa hamatean marhitei Jesus Kristus, janah domma isuruh Ham Tonduy Napansing marianan ibagas hauhuronnami, mambahen boi hanami mardilo Bapa hu Bamu, paruhuri Ham ma hanami ase lambin ihagoluhkon hanami haluahon na dob ilayakkon Ham, anjaha boi hanami das hubani hamerdekaon na sintong selaku anak-anak ni Naibata. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, marhitei Jesus Kristus Tuhan ampa Sipaluah, na manggoluh pakon na markuasa, riap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, Naibata Sitolu Sada, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, siri-siri ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, hubani nasiam bapa, inang, na maposo, pakon dakdanak sekolah minggu, na mandihuti ibadah live streaming bani sadari on, ia i rumah pe nasiam atap ija pe nasiam, salom ma hubanta haganup. Tarpuji ma Tuhanta, na dob tongtong manramoti hita das hubani sadari on. Iahapkon hita sedo halani gogohta, boi hita mandihuti ibadah live streaming bani kebaktian siang bani panorang on. Tarima kasih homa hubani Tuhanta, halani dear do mardalan minggu pelajar, na dob ididah hita nangkonai ai, na dong dua halak niombah ni kuria in, na mewakili 50 halak, na prestasini sangat memuaskan. Songon nangkonai dob ipadas wakil parhangerta, tonggohon hita, ase martambah ma bilangan ni niombah ni kuria in, boi mendapat penghargaan bani panorang sidea mandihuti parsikolahan. Tarima kasih hubani pendeta nami na dob manginangi, pakon nasiam haganup na dob manginangi, pakon hubani nasiam tim multimedia, na mangkobaskon horja pelayanan bani sadari on. Tarpuji ma Tuhan marhitei pelayanan nasiam. Adong dua hal na sihol ipadas hanami, songon na dob ibogei hita marhitei tingtingta sadari on. Na parlobei sauhur sapanriah ma hita mandalankon horjanta, ai ma aksi kasih paopatkon bani ari Sabtu tanggal 27 Juni 2020. Na paduahon, martambah do sampai sonari bilangan na positif COVID-19 i Kota Medan. Halani ai, sebagai sada kuria hita, saling manonggohon hita, ase hita ibagas gogoh na humbani Tuhan, boi mandalani goluh bani panorang COVID-19 on. Tuhan Yesus ma memberkati hita haganup. Salom ma banta haganup.